Npau suav pom neeg tuag yog ib txoj kev npau suav uas nyuaj rau yus siab thiab ua rau yus laj xav kawg kiag. Txoj kev npau suav pom neeg tuag nws kuj txhais tau ob peb yam, nws tsis txhais tau mus ua ke. Yog koj npau suav pom koj tsev neeg lossis cov yau ntawm koj lossis koj cov me nyuam uas muaj hnub nyoog tsawg rau koj tuag, koj yuav tau ceev faj txoj kev poob nyiaj, txoj kev mus ua lag ua luam, txoj kev ua hauj lwm ntawm koj qhov chaw ua hauj lwm yuav raug kev phom sij, txoj kev ua lag ua luam yuav tau maj mam txiav txim siab, maj mam ua, koj yuav tau ntsib kev phom sij rau ntawm txoj kev ua lag ua luam lossis ntawm koj lub luag hauj lwm. Ho yog koj ho npau suav pom neeg tuag ob tug peb tug nce mus lossis ua tus neeg koj tsis paub li tuag nyob rau tom kev lossis nyob rau tom tej, es koj cia li mus pom ib co neeg xwb los yog ob peb tug neeg tuag ua ke ntawd, nws ho yuav zoo rau koj txoj kev lag kev luam lossis zoo rau lub sij hawm no koj pom neeg tuag coob coob, cov neeg uas koj tsis paub lwj lwj kas npaum li cas, koj txoj kev nrhiav nroj nrhiav haus yuav mus tau zoo npaum li ntawd. Ho yog koj ho npau suav tau tham nrog cov tib neeg tuag lawm los yeej yog ib qho zoo rau koj, yuav muaj txoj kev uas hnov lwm tus lub moo zoo lossis hnov txoj kev zoo ntawm koj tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv tiav lossis koj cov neeg ua lag ua luam tau lag luam zoo lossis lawv yuav tuaj coj koj mus nrog luag. Uas koj tau tham nrog cov neeg tuag ntawd nws txhais tau hais tias koj yuav hnov ib lo lus zoo yav tom ntej sai sai no, lossis koj yuav tau taug kev deb mus koom rooj tshoob rooj kos, koom noj koom haus ib yam kev zoo siab lawm yav tom ntej. Yog koj ho npau suav pom yus tus kheej tuag es luag tej lwm tus los ntsauv saib yus, es luag ho tsis pom yus li, es yus tseem pom luag, es yus tus kheej tuag lawm no los yog ib qho zoo rau ntawm yus tus kheej. Lub sij hawm no kam mob kev nkeeg ntawm yus tus kheej lossis yus tsev neeg yuav tau txoj kev noj qab nyob zoo, lossis ib tug tib neeg twg yuav tsis ua phem rau koj mus ntxiv lawm. Hnub no kuv los tham txog qhov kev npau suav uas pom neeg tuag no. Txoj kev pom neeg tuag no nws muaj ntau ntau yam uas tham nws mus yuav txhais tau los sib txawv. Kuv tsuas tham hnub no tham me ntsis txog ntawm qhov yus tus neeg uas yau tshaj yus tuag thiab tham lus nrog cov neeg tuag thiab yus tus kheej tuag xwb. Txoj kev tham npau suav pom neeg tuag no tseem tshuav ntau ntau yam. Peb tsuas ntseeg raws li qhov peb ntseeg xwb, peb ho txhob muab ua txoj kev xav loj loj. Txoj kev npau suav no ib txwm nyob nrog peb haiv neeg los lawm ntev ntev. Ua tsaug ntau uas hnub no nej tseem tuaj koom saib kuv qhov video no thiab. Lwm hnub kuv yuav ua qhov video tshiab, koj pab subscribe rau kuv, koj thiaj yuav yog tus pom ntej thiab koj thiaj yog tus tau hnov kuv cov video. Ua tsaug ntau koj tuaj saib lawm, pab subscribe rau kuv thiab kom kuv ho muaj siab ua rau nej saib thiab os.